Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagimuntar ni Doña Dolores iti droga iti lugan de Ruben, ken lakay Ignas. Nagpamarang daytoy anasayat iti imatang da, tapno saan ang mapagduaduan ti dakes nga aramiden na. Iti sabali abangir, sinintir ni Lindon ti panangdilaw ken kuana ni General Barbosa. Adda na pasingkadan, direk na ni Lindon, tapno agaramid iti saan anasayat, kontra kada Ruben, ken lakay Ignas. Iti daytamot lagundaway, nagbati nila kay Ignas iti sentro ti ili, tapno agpalpaliwa. Nakuna na akayat na nga iliwliwag ti dagensen a marikrik na. Kabayatan ti panagturong ni Ruben iti baybay. Adda nakita na at checkpoint. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Asidig ako ni ti baybay. Kahit ko pala dagmay-may sangat panunat. Iliwliwag ko ti dagensen ko. Apay nagpanag ang kastoy ti biyak ko. Nagbalina na nariribaw ka. Manipod na adaan kami iti relasyon ka ni Diana. Ada checkpoint. Kat parparahan dakdag iti pulis. Nagsardag iti batog na. Itamampay nga da checkpoint iti daytoy a lugar. Naimbag nga oras mo, sir. Mangisaysayangkat kami ti inspection, kaya nadaimat may a mission order. Kasta ka di, sir? Kakadwa, positive. Dahito yung alugan dyan na itimbre kada tayo. May isa nga owner type jeep. Yes, sir. Anya? Sir, uray saan ka na bumabay tilugan? Imatangam langan ti panang rikisami iti uneg tilugan mo. Sige, sir. Men, rikisain nyo ti uneg tilugan. Move! Sir, positive. May isa pakiti ti siya buti na alam iti unag tilugan. Anya? Imposible dayta. Awan ti amok iti dayta a droga. Sir, aristaren da ka. Gaputa naglabsing ka iti paglintigan iti Republic Act 9165 wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sir, didak pusasan. Awan ti basol ko. At nakarbangam nga agulimag, sir. Amin nga ibagam kat mabalin ang mausar kontra kan ka. No kasapulam ti abogado, mabalin ka mangala. No saan mo akabaalan ti agbayad iti abogado, ipayanda ka. Men! Sir. Yes, sir. Ipantayon iti headquarters dahito yung alalaki para iti investigasyon. Kumusta ti panagkalap mo iti impormasyon? May papan ka ni Ruben. Anya? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? No kasta nga ron. Iti dayta lugar tinagtaudan ti pamilya na. Agtalinaid kayo iti dayta lugar. Kurang pa dayta nga impormasyon na nakalap yo. Kaya't ko amamuan, ti kinasyasino ti kabusor, iso asayaatan nyo tagtrabaho. Bye. Iso matlagayam, manatured, ken awan ti pagbutbut nga na. Kapo tanagtaod iti lugar dagiti mabig-big a vendetta ni Ruben. Agam ka dagiti apanawan. Napukawan dagiti vendetta iti dayja lugar. Gaputa na bayagdan anatay. Takasanumat ngamin. Dadak kala sindikato ti kinalaban da. Kat adumat la kadakwada ti nagtraidor. Hangam. Asino nga rod ti ama ni Ruben. Numabalin. Dito'y lakuman apartment nga agnaed ni Tata Ignas. Tapno mailutwak iti kanan na. Nakakaasimad. Gaputa awanan ni Alona ang mga asikaso kankwana. Malagip ko dagiti imbagbaga na kanya. Akarup-rupak day di asawa na. Kanayon na pa'y nga ibagang agpada kami analailo kan nalaing nga agluto. Nasingpat ni Tata Ignas. Iso analagan tirik na kankwana.
Makaisamak. Numalagip ko dagita nga imbalikas na. Celia, manglangit-langit kamat ngagmay-may sa dito'y salas. Si kamot gayam, Doña Dolores. Anya ti pampanunutam, Celia. Ha? Awan, Doña Dolores. No kasta nga rod, agbagtit kan, kaputa umisam-isam kang agmay-may sa. Sana nga agbagtit, Doña Dolores. Adda lang amin makapaisom analagip ko. Aya? Ne. Apay apababaan nakakitaan, Doña Dolores. Sayang ka, Celia. Anya? Apay nga ibagbagam kanyak ti kasta, Doña Dolores. Adamot basit lang numingmingan ka na imbag. Iso na lang, takas lanambaan, tibagim. Doña Dolores. Nagrawot kan tumat ngamin amangan. Iso akas lanambaan, tibagim. Nagalas! Kasaritak ni Mama. Saan ang mabalinday ta nga imbaganakan ka, Manang Celia? Baybay amon, senyorita. Ad-addan ton akabusurnak no kasaritang paylaang. Saan ka matunay analukmag Awan la ti maaramidan ni Mama. Iso nga imbaga na akasla ng baan ti bagim, Manang. Senyorita, naalas ka din talaga ti bagik. Saan, Manang Celia? Gagangay la ti pamagim. Di mo patpat yan ti ibagbaga ni Mama. Simruman ng tinaalas nga ugali na. Agdaya taklaangan. Tapno din uyawan ni Doña Dolores. Ha? Basit laangan ti kanak, senyorita. Kastagayam timbagbagakan ka ni Dolores, Celia. Huwan man ang ansing. Tiawanan ba'y na Dolores? Payman! Ay, mabit lang man ang ansing. Sa dino ti papanam. Inakasarita ni Dolores. Anya? Agsarita kami tinaawang. Diyak kaya tinaramid na kan ka, Celia. Huston, Auntie Ansing. Di mo tutupan ni Mama. Ay. Amang ano aga pa kayo. Imbag talinapdan nak, tano saan. Ay, mabainan iti ibagak kang kuana. Amo yung matanti ugali na. Di na pampanunutan dagit ibagbaga na. Ay, masyanak lang amin kan ni Celia. Pampanunutan nanti imbagakan kuana ni Mamam. Ha? Nasair, tirik na. Ay, wang gayam. Ada nadlaw ko kan ni Celia. Anya day ta, Auntie? Nagragsak no adda dito ni Ignas. Dubli ti kinagagat nang agluto iti makan. Kanayon na pa'y nga istoryaan kanyak ni Ignas. Kasta ka di, Auntie? Panagkunak. Adda malaglaga nga ayat. Itilot ang tibarukong na. Mangan kan, Manang Celia. Nakaluto kami kan ni Auntie Ansing. Sa anak pa'y amabisin, senyorita. Umuna kayo latan amangan kada mamam. Uray ni Mama, saan pa'y matkano ang mabisin? Diyak pa'y ngamin marik na tibisin ko, senyorita. Didak pa kadanagan. Umuna kayon amangan kanima ng ansing. Sige nga Rod, Manang. Sumaruno kan tulatan amangan numabisin ka. Juan, senyorita. Sige. Agpay sumot kit diti imbaga ni Doña Dolores. Diyak mo to napuutan ti panaglukmod ko. Ay, nagalasan ti bagik. Mabainak ton nga agparang ka ni Tata Ignas. Amok amin nagiti vendetta ididay dya lugar. Asino nga tate ama ni Ruben? May sangata ka nagiti vigilante a pinatay ko, idadak pa ilay di serbisyo. Notoryo sa lugar tinagtaudan ni Ruben. Saan na basta makastrek dagiti otoridad no adda operasyon da. Kaputa lumaban dagiti awanan bayin. Ngam saan da nagbaligi iti kanyak nang runa ti lider na.
Awan maglati pagbutbut nga anday dya tao. Kan talaga atuso. Kriminal, ti pa nagpampanunot na. Diyak pa ila malipatan, ti pa nagpinaltog mi. Anya itayin tinagan dya leader dagiti vendetta. Nabayag nga minen na panawan, iso nalipatak mo ten. Malagip kun tinagan, kan apelyedo na. Saan na mabalin? Nas kan na paimbestigar ti may papan ni tira ito'y anapanunot ko. Payakas lalikliklikan na, Glindon. Di na kadikayat akasarita. Pasensya ka, Ninong. Nasakit lang amin ti ulok. Isuasaan ka nakasarita itay. Kasta ka di? Apa nagsubli ka dito'y hideout ko? Awan. Kaya't kala makita, Lindon. Anya? Kaya't nakamakita ko nam, Ninong? Di mo kumaikan iti sa bali akay papanan, timbagag. Rumbang lagam ti panagsanay mo. Anya ti kaya't masawan, Ninong? Imbag ta napanunot mo day ta sakpa yamaladaw ti amin. Laglagi pa maamin na naisurokan ka. Di ka maawatan, Ninong. Mabalin ka di ngay bagamon kanyak ti gagaram. Agsanay ka pa'y anaimbag, Lindon. Delikado ti biyag mo. No di ka ganan. Boss, seryoso ti panagsarita itay ni General. Naawatam ka di anaimbag dagiti imbag-bagana. Anya ti kaya't asawan ni Ninong kadagiti imbagana. Talaga jak maawatan. Adak lang iti saan unay nga dayo idi nagsarita kayo, boss. Nabagas dagiti imbagana. Panagkunag, umdasan ti panagsanay ko. Uray nga tan agrangit kami kini Ruben. Saan ako nga agbutang paikan kwa na. Boss, Saan pa nalpas ti plano kan kwa na. Kaya't kupay apagay ayaman. boss, Agsaga na kalaang Brando. Urayen ta, nuan niya ti pagbanagan dagiti plano. Kasta ngagpaiso, Mr. Fortesa. Naklatang itimbaga kanyak ti informantek. Anaggapo ti pamilya ni Ruben. Iti lugar dagiti vendetta a pinatay ko. Saan ko madito'y cellphone ti pagsaritaan ta maipapan iti day tabanag. Urayan ka iti panagsublim dito'y pagilyan. Talaga na ilit ti lubong. Ken sumursurot yan niniwan ti napalabas. Konektado amin apasamak. Isuanas ken ti panaganad. Gapo, tado iti ti pinatay ko a vigilante. Apakairamanan ti leader da nagtraidor iti grupo. Kastapay nga rod, Mr. Fortesa. Bye. Apaya kasto iti mariknak ita. Awan ti pagbutbut nga. Agam apaya makariknak iti panagdanag. Gapo iti namuak nga informasyon. Masubok kita ti bilag ko kas may sari tirado a general. at to yun ti anak, General. Agyaman ak Brando. Bukbukag ka di pa iti arak ti basam, General. Madamdaman ton. Oh, General, nagsasaron ti panagsinay mo iti naunag. oh. Apay ka ni. Nasken ti panagalir tom, Brando. Sadla simple aparikot ti sumangbay. General, Basit la panagkamali. Marpuog ang mamimpinsan ti grupo. Ket amangan no santon na makabawi pay. General, Masansan nga awagan nak ni Mr. Fortesa.
May papan, iti posible mapasamak, iti masungan nga aldaw. Napnan kinadatdatlag ti lubong. Katanyaman nga oras. Posible mabaliktad ti amin na pagtang. Ha? Nukas pangarigan tagkuros ti dalan, dagiti anak ti agila. Sigurado may salakadakwada ti hagbiag. Ha? Matikawak ka dagiti ibagbagam, General. Talaga matikaw ka. Uray nga tayo lawlawag ko ti amin kan ka. Di mo matla maawatan. Gapo ta panawan la ti makasumbat kadagiti ibagbaga. General. Nalabit aday ta tinayurit agasat da. May santo kadagiti agila ti matay. Itay pa'y anak kaawidak. Ngumawan matan ni Ruben. Sa dino nga tan tinapanan na. Nakuna na itay nga umunan nga agawid. Saan nga taan nagsubli iti ayan dadayana? Oh, madanaganak pa'y kit din. Addaan may sa asaon ni Ruben. Nukuna na nga agawid din, tungpalan na. Oh, madiday to'y ngagparparik na kanyak. Sapay sumipngatan. Nasken amapanak iji ayan dadayana. No kasta, saan mo kakuyog ni Ruben, Tata Ignas? Itay pa'y nga ururayak iji balay. Ngam aking gaita. Saan pa'y asimbangpat? Anya? Agpakpakada. Kan ibagana no sa dino ti papanan na. Ngam saan naan aramid dayta. Isu amada na ganak. Sa dino nga rodeng tinapanan ni Ruben. Awagak langan iti cellphone, Tata Ignas. Nasaysaya at pa'y, Diana. Dayjay lang nga Ignacio tinabat-bati kadagiti vigilante akabusor ti grupo. Jak kabalan na patayen ti awanan bahin. General. No apay mata nagrigat a patayen dayjay tao. No makakalap la dayjay tao itinabatad nga ebidensya kontra kada tayo. Agpapada tayo amin a may pisok iti pagbaludan. General. Noan niya ti kunam. Pagtignayan tayo amin na tao tayo. Amang patay iti dayjay ala kay Ignas. Kastamod tan ka ni Ruben. Saan ka di nga doon adaras ngay naramid ididayta ni Mr. Fortesa? Angam na pailang. Talaga si iti grupo tayo dayjay nga Ignacio. Ad dapay itan nga agpagad ti grupo tayo. Takakuyog nanday jay aruben. Tsak maawagan ti numero ti cellphone na, Tata Ignas. Adun adaras ngay dial ko. Oh, Diyos ko. Sa dinong arodon tinapanan ni Ruben. Ay na, makapadaan nagmat nga agpaiso. Amangan numatalim mo daw akpayan, gapoy tinakaro panagtandaan ako. Pagkalmaan tayo lang tirik na tayo. Oh. Patsak nga agawid mo tla ni Ruben. Nalabit nga dala na patag nga inaramid na. Excuse me, panawan kayo pa'y ngagsasarita. Ay, talaga, Jack, may turan di pa nagdanag ko. Mapanak bit uminom, itinalamiis adanom. Mga no tiniliwan ti pulis ni Ruben. Agnakamitan na dya lalaki. Kan sigurado amaragsakan ni Lindon, no kas pangarikan tanay baludan ni Ruben. Naramid kumatlangan ti trabaho. Boss, Kumusta tinapanam, Brando? kumpirmado ti inyawag ken kanito niya Dolores, boss. Nakabalot itan ni Ruben. Anya? Mapangnamnamaan matgayam dahi jay abakat Dolores. Kinumpirma dahi tatimay sa kadagiti kakunsabos tayo. Ijay kwerpo ti pulisya. Nakabalot itan dahi jay Ruben. Gapo iti kaso a droga, boss.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.